Bore da a chroeso cynnes i chi i wasanaeth ola mis Awst 2020. Siwr gen i y mis Awst rhyfedda i'r rhan fwyaf hynny ni allu cofio. Croeso i chi yma i Lansannan sy'n chydig bach yn oer ac wrth i ni barhau i wneud gwasanaethau ar y we am y dyfodol. Dwi'n yn siŵr iawn pa mor hir y gallai fod yn gwneud hyn yn fy llewis fy nghrys. Ond ta waith am hynny. Gobeithio bod chi wedi cael bendith yn gwrando ar y gwasanaethau trwy gydol mis Awst. Diolch i bawb sydd wedi pregethu ac wedi arwain y gwasanaethau. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn llyfr y Salm a da ni'n mynd i fod yn myfyrio ar y Duw sydd yn ddigyfnewid, y Duw sydd yn gyson. A da ni yn mynd i fod yn ystyried be mae hynny'n olygu i ni mewn cyfnod o ansicrwydd. Ond cyn i ni fynd at y darlleniad o lyfr y Salma, dewch i ni ganu hefo'n gilydd am y Duw tragweddol, ffyddlon un di-gyfnewid, oesol un, ti yw craig fy hedd. Ella bod 'na rhywun chi wedi gweld hysbysebion yn sôn am y Cwrs Alffa fydd yn cychwyn ar y we ar Zoom yn ystod mis Medi. Ac mwyn i ni gael mwy o wybodaeth, da ni'n mynd i bicio draw rwan i Gellifor at Andras a Heledd Iago, a maen nhw'n mynd i esbonio chydig bach mwy wrthon ni be fydd yn digwydd yna. Helo Andras. Helo. Diolch am adael fi fewn i dy swyddfa di. Ti'n cael dod yn aml, No, ond croeso. Mae'n amlwg bod ein bod gennau reswm. Bydd i'n deitha am dwtio fo nesaf, hwnna di'r
Neu peth newid y nesaf. Dyna sy'n fel dogfen. arfer yn digwydd. Na, dwi wedi bod yn meddwl. Ydy'r reswm dwi yma. Dwi wedi bod yn meddwl. Ti'n gwybod o'n i'n neud y cwrs alffa yma? Mhm. Yn dechrau mis Medi. Mm. A nes i gofio wedyn, dwi'n nabod rhywun sydd wedi gwneud y cwrs alffa o'r blaen. Sef ti. Ie. A wedyn o'n i'n meddwl, o dy rieni di, ma dy rieni di'n Gristnogion, Dal. ag nes i dyfu fyny mynd i capel. Mm. Felly, pam est ti ar gwrs alffa? Wel, tra ni'n coleg, oedd na grŵp o fyfyrwyr o'n i'n nabod yn trefnu Cwrs Alffa mewn just tafarn yn Aberystwyth. A nes i just penderfynu mynd. Dwi'n meddwl, dweud y gwir, fysa pobl di meddwl ar y pryd bod fi'n Gristion, ond o'n i'n gwybod, dwi'n meddwl, ar yr adeg yna, pan o'n i'n cychwyn mynd, bod fi, wel, just ddim cweit yna. Dwi'n gwybod sy'n ddim cweit y ffordd iawn o ddeud o. So, be oedd yn neud i ti feddwl bod ti ddim yn Gristion? Wel, dwi'n meddwl, o'n i'n gwybod lot o stwff am fatha Cresnogaeth, obviously, achos o'n i wedi cael y magu'n capel. Ond, oedd y peth fatha ddim, fos o fi gyd ddim yn ffitio fi gilydd i fi. Ag hefyd, o'n i sort of yn gwybod, so o'n i'n hapus yn mynd i capel, ond o'n i just ddim eisiau gormod o commitment, neu rhywbeth sy'n newid y mywyd i mewn rhyw ffordd significant. So mae'n un ystod, oedd ti'n gwybod digon i fod ddim eisiau gwybod mwy? Wel, sort of, ie, mae hwnna'n wir. A hefyd, ond hefyd, tydyn ni yn gwybod, wel, mae gen ti stwff fatha fel bywyd newydd. Ti'n clywed fatha geiriau fel hyn yn cael ei taflu o gwmpas y lle. A ti'n meddwl, wel, sy'n ni'n licio hwnna, ond ie, dwi ddim yn siŵr sut mae cael y chwaith. So, ond beth bynnag, es di ar y cwrs? Es i ar y cwrs, do. Es i ar y cwrs Do, alffa. mae'n bwysig. So, oedd ti ddim yn Gristion ar y dechrau, nath na rhywbeth newid? Wel do, fatha, be oedd yn, jyst i ddeud beth sy'n digwydd ar Cwrs Alffa i ddechrau, mae hwnna probably'n help. Ond mae rhywun yn siarad am chydig bach, neu efo ni, fyddwch chi'n watch y fideo. A wedyn, oedd yna jyst trafodaeth mewn grŵp llai. A do'n i'n mynd deud lot, cadwch yn beidio, yn yr grŵp llai yna. O'n i jyst yn gwrando ar bobl eraill oedd yn gofyn cwestiynau, a jyst yn gwrando ar y drafodaeth o sgwrs oedd pobl yn cael. A dwi'n meddwl, just yn ystod y cyfnod yna, dwi'n gwybod bod o'n swnio yn cheesy, ond nath pethau just pethau cwmpa i'w lle. Mae hwnna'n swnio'n cheesy. Ie, nath pethau just pethau ffitio ti gilydd. So pethau falle di bod yn, o'n i wedi clywed sawl tro o'r blaen, nath nhw just dechrau gwneud sens i fi. A just yn ystod y cyfnod yna, dim mae'r ffordd sy'n ni'n deud o, nes i ddod i berthynas efo Iesu. Dyna di'r pwynt, really, lle nath yn haith i ddechrau o ddifri. Dwi'n teimlo, bod yna lot o bethau pwysig wedi digwydd cyn hynny. So, ie. So, i grynhoi, felly, nes ti dyfu fyny ar aelwyd Grisnogol, yn mynd i'r capel, ond falle oedd ti ddim cweit yn meddwl bod ti'n Gristion, neu oedd ti'n gwybod bod ti ddim yn Gristion, wrth i ti dyfu fyny. Es ti ar gwrs Alffa, a wedyn allan o'r trafodaethau, y pethau oedd ti'n clywed, gys ti gyfle wedyn i feddwl mwy am yr holl bethau oedd yn dod o'r Cristnogaeth, yr holl bethau oedd yn esbonio Cristnogaeth i ti? Do. A dwi'n meddwl, oedd yn y cam mawr ymlaen, sy'n ni'n deud. Obviously, dwi'n andros o ddiolchgar am bob peth sydd wedi arwain fi fyny at ddod i'n nabod Iesu Grist. A dwi'n gallu gweld bod nhw gyd wedi bod yn bethau rili pwysig ar y ffordd. Dwi'n rili ddiolchgar i athrawon ysgol Sul, nath deud pethau thema tro gyntaf. Ond dwi hefyd yn gwybod bod hwn wedi bod yn lot o help i fi. A mae hwn wedi bod yn rhyw fath o newid mawr. Felly yn amlwg fysa ti yn argymell y cwrs i bobl eraill? Os ni definitely yn argymell o i pobl sy'n mynd i eglwys neu gapel, achos mae wastad yn beth da i glywed rhywbeth cyfarwydd falle mewn ffordd newydd, a mae wastad yn beth da i drafod, a mae'n bwysig, fatha clywed cwestiynau pobl, clywed beth mae pobl yn meddwl. Da chi'n dysgu lot o wybod beth sy'n digwydd mewn mywyd y bobl eraill a beth sy'n y colonnau nhw. So sy'n ni'n deud, go for it i unrhyw un.
So, os da chi wedi magu mewn capel, os da chi heb, os da chi'n meddwl bod chi'n Gristion, os da chi ddim yn meddwl bod chi'n Gristion, mae croeso i chi ddod. Os da chi eisiau gwybod mwy, ynddo? Ie. Os da chi eisiau just gwybod mwy, a chwilio mwy. Ie. Mae'n lle da I ddechrau. ddod Yndi. a cario ymlaen. Ie. Gan bod y daith yn dechrau'n barod. Diolch, Andras. Felly, Medi y 15fed, nosweithiau Mawrth, fydd yr cwrs yn rhedeg. Mae'n rhedeg am 11 wythnos, ac mae bob sesiwn yn mynd i gael ei gynnal dros Zoom, a maen nhw'n tua awr a chwarter yr un. Felly, ddim yn cymryd eich noson cyfan chi. Os da chi eisiau mwy o wybodaeth, cysylltwch efo Rhodri, Andras, Gweno, neu fi, am fwy o wybodaeth, neu i jyst cofrestru diddordeb. Mae'n croeso mawr i bob un ohonych chi. Diolch i Andras a Heledd am y diweddariad yna. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr, ac wrth gwrs croeso i chi y gysylltu am fwy o fanylion. Dewch ni felly weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn troi ato ti bore yma, yn diolch am fawredd dy gariad, am y gofal arbennig yna sgyn ti tuag at dy bobl ym mhob rhan o'r byd. Da ni'n diolch nad oes na derfyn ar dy gariad di o arglwydd, bod dy dosturiaetha di yn newydd bob bora a mawr ydy dy ffyddlondeb di. Da ni'n canu clod a mawl ac yn gofyn arglwydd y byddi di yn bendithio ac yn arwain wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni ganu clod i denw di fel tad, mab ac ysbryd glân. A da ni'n diolch bod na obaith i ni wastad yn Iesu Grist, y concwerwr, yr un enillodd y fuddugoliaeth unwaith am byth dros bechod, dros farwolaeth, dros yr holl elynion drygionus sydd yn erbyn dy bobl di. A da ni'n gofyn o Dduw y byddi di felly yn tywys ni ac yn agor yn llygyd ni i weld heddiw beth sydd yn eiddo i ni yn Iesu Grist, nid trwy'n heiddiant ni, ond trwy ras wrth i ni bwyso ar Iesu Grist a derbyn o'i gyfiawnder o ac o gyflawnder y trysor sydd yna i ni trwy Grist. Arglwydd, da ni'n gweddio dros yr hyn da ni wedi glwad yn barod y bore yma. Da ni'n gweddio dros y Cwrs Alffa fydd yn cychwyn mis Medi, a da ni'n diolch sut mae Cwrs Alffa wedi bod yn fodd i ti alw pobl ata ti dy hun, i roi goleini bobl ar fawredd Iesu Grist ar draws y byd. A da ni'n gweddio bydd na fendith y bydd i di trwy dysbryd glân yn cynorthwyo pobl o'r newydd i weld pwy wyt ti arglwydd Iesu ac i dybrofi di ar waith. Ac ar drothwy agor yr ysgolion, da ni'n cyflwyno yr holl broses ono i ti yn gofyn arglwydd y byddi di ar waith yn diogelu'r athrawon, y plant, y teuluoedd, ac y bydd y cyfan yn mynd rhagddo yn ddidraffarth. O arglwydd yw, da ni'n cyflwyno unigolion a theuluoedd sydd wedi profi anawstera, wedi profi colledion drost yr misoedd dwytha yma. Da ni yn gofyn y bydd o ofal tyner di yn gwneud gwahaniaeth iddyn nhw, y byddan nhw'n tyfu i allu pwyso'n gynyddol yna ti, a phrofi yn bersonol o dy gariad di. Ac o arglwydd, da ni yn gweddio y bore yma y byddi di trwy dysbryd glân yn deffro ni fel cenedl eto. Y bydd y newyddion da am Iesu Grist, nid yn unig yn cael ei gyhoeddi yn glir, ond y bydd pobl yn ymatab i'r newyddion da hwnnw. Mewn ffydd, mewn edifeirwch, mewn llawenydd, hyd yn oed yng nghanol dryswch yn cyfnod ni, bod na obaith, bod na fywyd newydd a bywyd tragwyddol i gael trwy Iesu Grist. Felly o Dduw yn Tad, maddau ni bob pechod a bai. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Fel o'n i sôn, mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o Salm 102 a Rhys Dafis Llansannan fydd yn darllen i ni. O arglwydd, cliw fy ngweddi, gwrando arnau'n gweiddi am help, pai troi cefn arna i pan dwi mewn trafferthion. Gwrando arnau, rho ateb i ani mi pan dwi'n galw. Mae fy mywyd i'n diflannu fel mwg, ac mae fy hesgyrn yn llosgi fel marwor poeth. Dwi mor ddigalon ac yn gwywo fel glaswellt. Dwi ddim yn teimlo fel bita hyd yn oed.
Dwi ddim yn stopio tuchan, a mae besgyn i'n gweld drwy fy nghroen. Dwi fel Jack y Do yn yr anialwch, fel tylluan yng nghanol adfeilion. Dwi'n methu cysgu, dwi fel aderyn unig ar ben tŷ. Mae fy ngelynion yn fe'n llibio drwy'r dydd, maen nhw'n fy rhegu ac yn gwneud sbort am fy mhen. Lludw ydy'r unig fwyd sydd gen i, ac mae fy niod wedi gymysgu adagrau am dy fod ti'n ddig ac wedi gwylltio efo fi. Rwyt ti wedi gafael yno i am taflu ffwrdd fel baw. Mae fy mywyd fel cysgod ar ddiwedd y dydd. Dwi'n gwywo fel glaswellt. Ond byddi di, arglwydd, ar dorsedd am byth. Mae pobl yn galw ar denw ar hyd y cenedlaethau. Byddi di'n codi ac yn dangos trigaredd at Seion eto. Mae'n bryd i ti fod yn garedig at ti. Mae'r amser i ti wneud hynny wedi dod. Mae dy weision yn caru ei meini ac yn teimlo i'r byw wrth weld y rwbel. Wedyn bydd y cenhedloedd yn parchu enw'r arglwydd. Bydd brenhinoedd y byd i gyd yn ofni ei ysblander. Bydd yr arglwydd yn ail-adeiladu Seion. Bydd yn cael ei weld yn ei holl ysblander, achos mae o'n gwrando ar weddi y rhai sydd mewn angen, dydy o ddim yn diesteru eu cri nhw. Dylai hyn gael ei ysgrifennu lawr ar gyfer y dyfodol, mwyn i bobl sydd heb gael ei geni eto foli'r arglwydd. Bydd yr arglwydd yn edrych i lawr o'i gysegr uchel iawn. Bydd yn edrych i lawr ar y ddaear o'r nefoedd uchod ac yn gwrando ar iddfan y rhai sydd yn gaeth. Bydd yn rhyddhau rhai oedd wedi cymdemnio i farwolaeth. Wedyn, bydd enw'r arglwydd yn cael ei gyhoeddi o Seion a bydd o'n cael ei addoli yn Jerusalem. Bydd pobl o'r gwledydd i gyd yn dod at ei gilydd i addoli'r arglwydd. Mae wedi esigo fy nerth i ar ganol y daith. Mae wedi penderfynu rhoi bywyd byr i mi. O Dduw, paid cymryd fi hanner ffordd drwy fy mywyd. Rwyt ti'n aros ar hyd y cenedlaethau. Ti osododd o ddeiar yn ei lle ers talwm, a gwaith dy ddilo di ydy'r ser a'r planedau. Byddan nhw'n darfod, ond rwyt ti'n aros. Byddan nhw'n mynd yn hen fel dillad wedi gwisgo. Byddi di'n ei tynnu fel dilledyn, a byddan nhw wedi mynd, ond drwy ti'n aros am byth. Dwy ti byth yn mynd yn hen. Bydd plant dyweision yn dal i gael byw yma, a bydd eu plant nhw yn saff yn dy bresenoldeb di. Wel, dyma ni ar drothwy mis Medi, sydd fel arfer, wrth gwrs, yn gyfnod tymor newydd yn dydy. Boed o yn ysgol, coleg, neu ella bod o'n dymor newydd i raglen o weithgaredda, mewn capeli, cymdeithasa, clybia a chora. Ond, wrth gwrs, lenni, mae'r cyfan siŵr gen i yn mynd i fod yn dra gwahanol yn dydy, i bobl a sefydliadau o bob math. Wrth i ni edrych ymlaen i'r dyfodol, does na ddim sicrwydd nag oes be yn union fydd yn digwydd. A gallwn ni, neb ohono ni, ddim cynllunio mwy na chydig wythnosa o flaen llaw, oherwydd nad ydyn ni'n gwybod sut fydd pethau'n troi allan. Sut fydd pethau ar ôl i ysgolion ail-agor? Be fydd pawb yn aros dan do yn ei olygu wrth i'r hydref droi yn eia? Os o neb yn gwybod yn iawn, a mae hynny'n gallu gwneud i ni deimlo yn eithriadol o anghyffyrddus yn dydy. Da ni fel pobl yn naturiol yn dymuno cael sefydlogrwydd yn bywydau mwyn i ni deimlo'n ddiogel ac mwyn i ni deimlo yn obeithiol. Ond, dydy wynebu cyfnod o ansicrwydd lle mae yr arferol wedi cael ei droi ben i weired ddim yn beth newydd i bobl dduw. A dydy o ddim yn ddrwg i gyd i'r Cristion chwaith. Mae gorfod delio hefo sefyllfa lle mae pob peth yn wahanol, lle na allwn ni gymryd unrhyw beth yn ganiataol yn gyfle arbennig i ni edrach eto ar yn bywydau. Mwyn i ni drio dysgu gwersi a gwneud newidiadau neu benderfyniadau gwahanol ar gyfer y dyfodol. Dwi'm yn gwybod amdana chi,
Ond i mi, dwi wedi sylwi bod cyfyngiadau yn symleiddio pethau. Mae llai o opsiynau yn gwneud y broses o wneud penderfyniad yn haws. Enghraifft, mae gorfod dewis rhwng dim brecwast o gwbl neu uwd yn gwneud y penderfyniad yn llawer haws na pan da chi'n mynd i siop a mae gennych chi ddega o cereals gwahanol i ddewis rhwngthyn nhw. Ac felly mae hi'n gallu bod mewn cyfnodau anodd o'n bywydau ni hefyd. Mae amgylchiadau anodd yn dangos yn gliriach i ni beth sy'n wir yn bwysig, beth sy'n arhosol o'i gymharu a'r pethau sydd dros dro yn unig. Wan, wrth i ni droi at Salm 102 hefo'n gilydd y bore yma, da ni am sylwi ar y salmydd yn mynd trwy broses eitha tebyg mewn gwirionedd. Da ni'n gweld y salmydd a phobl ddew hefyd da ni'n tybio mewn cyflwr torcalonus. Mae o'n simsan iawn. Ond da ni'n siŵr iawn be yn union oedd yr amgylchiadau pa sefyllfa sydd wedi achosi i'r salmydd deimlo fel hyn. Ond mae o'n amlwg wedi cael ei lorio gan bryder, tristwch ac unigrwydd. Tybed ddari chi sylwi ar geiriau oedd o'n ddefnyddio i ddisgrifio sut oedd o. Mae yna effaith feddyliol, ond hefyd, da chi'n gweld yr dylanwad ar ei sefyllfa gorfforol o hefyd. Mae methu cysgu. Does gen fo ddim archwaith i fita, mae o yn wylo trwy'r amser a mae esgyrno yn teimlo fel tasa nhw'n llosgi a fynta yn teimlo ar ben ei hun yn wynebu unigrwydd. Tybed faint ohono ni sy'n gallu uniaethu a disgrifiadau felly? Os nad dros y misoedd dwytha yma, ella bod chi'n gallu cofio nôl at gyfnod neu sefyllfa ddirdynol lle da chi wedi gweld eich hunin yn ymateb yr un ffordd. Ond sylwch be mae'r salmydd yn ei wneud yng nghanol sefyllfa o'r fath. Mae o'n gweiddi ar Dduw, yn dydi? Mae o'n troi at yr arglwydd yn ymbil am gymorth Dduw. Rei wythnosau nôl, pan oedd John Derry Cris yn pregethu i ni, mi oedd o wedi rhoi sylw i bwysigrwydd y gair ond. A mae'r un ond allweddol i weld yn Salm 102 hefyd, fel ac yma hi yn dod yn amlwg ym mywyd y Cristion. Trwy gydol y Beibl, does na ddim ymdrech i guddio euogrwydd a gwendid pobl mewn gwahanol sefyllfaoedd. A does na ddim ymgais chwaith yn cael ei wneud i ddibrisio poen a phryder sydd yn dod mor gyson i bobl ddew wrth iddyn nhw fyw yn y byd da ni'n byw yn efo. Ond, mae'r Beibl yn lyfr gobeithiol, mae'r newyddion da yn newyddion i lawenhau yn ei gylcho. Ac mae'r salm yma hefyd yn pwysleisio hynny wrth gyfeirio ni at y Duw byw, sydd i'w chlaw amgylchiadau yr ydyn ni yn ei wynebu ar hyn o bryd. A mae'r ond i weld yn Salm 102 yn adnod 12. Ond, byddi di arglwydd ar dorsedd am byth. Mae pobl yn galw ar denw ar hyd y cenedlaethau. Byddi di yn codi ac yn dangos trigaredd at Sion eto. Mae'r newid yng nghyfeiriad Salm 102 yn digwydd wrth i'r salmydd gael ei atgoffa o pwy ydy'r arglwydd byw a'r hyn mae o wedi addo i wneud dros i bobl. Gai dynnu'ch sylw chi yn sydyn bore yma at ddiwedd Salm 102 a'r adnodau o 25 i 28. Ti osododd y ddeiar yn ei lle ers talwm, a gwaith dy ddwylo di ydy'r ser a'r planedau. Byddan nhw'n darfod, ond drwy ti'n aros. Byddan nhw'n mynd yn hen fel dillad wedi'i gwisgo. Byddi di'n ei tynnu fel dilledyn, a byddan nhw wedi mynd, ond drwy ti yn aros am byth. Dwi ti byth yn mynd yn hen. Meddyliwch be di'r rhai o'r pethau mwyaf cadarn a chyson a'r hosol os liciwch chi yn byd ni. Da ni'n tueddu feddwl dydan am hen adeiladau. Chi'n clywed pobl yn deud, o mi fydd hwn yma flynyddoedd ar ôl i mi fynd. Mynyddoedd, afonydd, weithiau trefi a phentrefi.
Ond golwg ddynol ar bethau ydy hynny, achos mae'r Beibl yn rhoi persbectif tra gwahanol i ni, a mae hynny'n cael ei ddangos yn y Salm yma. Mae hyd yn oed rhai o'r pethau da ni'n tybio sydd wedi bod ers erioed yn gallu dod i ddiwedd i hoes yn sydyn iawn, fel y digwyddodd rhai blynyddoedd yn ôl. Mi oedd 'na sôn am un o goed hynna Cymru, ella nid y goedan yn Llangerniw, ond un o goed derw hynna Cymru, Derwen Pontfadog, ger y waun ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr. Mae'n debyg bod hi'n goedan oedd wedi bod yn sefyll ers mwy na 1000 o flynyddoedd, a bod rhai o dywysogion Cymru wedi bod yn casglu i milwyr oedd i tannu hi. Ac eto, yn 2013, mewn storm, pwff o wynt, a dyna hi wedi disgyn ac wedi marw. Be mae'r Salm yn ei ddeud ydy bod y cyfan o greadigaeth Duw dros dro ac yn gyfnewidiol. Mae'r pethau ma'n newid, maen nhw'n gwisgo, maen nhw'n symud, yn gwywo ac yn diflannu, ond mae'r arglwydd tragwyddol, y creawdwr, yn ddi-gyfnewid, yn sefyll yn gadarn. Felly, mewn cyfnod lle mae pob peth yn teimlo fel ei bod nhw ar chwal, a dim byd yn debygol o fod yr un fath wrth i ni edrych ymlaen i'r dyfodol, mae'r Salm yma a'r Beibl yn yn atgoffa ni nad ydy hynny'n wir. Mae'r arglwydd graslon, creawdwr nefoedd a deiar yr un fath. A dos na ddim un rhyfal, feirws, dirwasgiad economaidd na thrychineb byth yn mynd i newid hyn. Y fath gysur ydy gwybod mewn cyfnod o ansicrwydd bod na un diogel, sefydlog a chadarn y gallwn ni droi ato fo heb ofni ymateb annisgwyl. Mi fyddwn ni'n clywed weithiau'n byddwn mewn adroddiadau newyddion neu papur newydd pan mae rhywun wedi torri'r gyfraith ac wedi mynd o flaen i gwell yn y llys. Mae yna amddiffyniad yn deud mi oedd hyn out of character yn gwbl annodweddiadol ohonyn nhw. Ond dydy hynny byth yn wir am y Duw byw. Dydy o byth yn gwneud pethau out of character achos mae o'n gweithredu yn gwbl gyson a'i gymeriad. Ac mae natur, gariadus, dreigarog, cyfiawn a sanctaidd yn cael ei arddangos, wedi cael ei arddangos dros y canrifoedd ac i weld yn amlwg trwy dudalennau y Beibl. Os na bobl yn eich bywydau chi, da chi'n trystio yn llwyr yn nhw. Da chi'n hyderus y byddan nhw yna i chi be bynnag fydd y sefyllfa. Dwi'n gobeithio'n wir bod hynny'n wir. Ond mae'r gorau ohona ni yn gallu cael diwrnodau drwg yn dydyn. Diffyg cwsg, y ddanodd, problemau hefo'r car neu hefo buwch, pethau yma sy'n gallu golygu bod ni'n troi yn ddiamynedd ac yn gallu bod yn llai dibynadwy nag arfer wedyn. Ond pan da ni'n meddwl am y Duw byw sydd yn cael ei ddatguddio i ni'n y Beibl, y tad, y mab a'r ysbryd glân sy'n bod ers tragwyddoldeb, mi da ni'n gweld newyddion da bod y Duw yma sydd ddim yn mynd i fod yn hen nac yn dilyn ffordd ddynol o fod mewn tymer dda 1 munud a tymer ddrwg munud wedyn. Mae'r Duw yma wedi dod ata ni trwy fab. A mae o'n parhau i'n galw ni at y fo'i hun heddiw trwy fab Iesu Grist. A mae pennod gynta yr llythyr at yr Hebreaid yn cadarnhau hynny, achos yn y bennod gynta yna mae geiriau Salm 102, y diwedd y Salm yn cael ei dyfynnu yn Hebreaid 1 i gyfeirio at Iesu Grist, yr un y mae holl ysblander Duw yn disgleirio honno fo. Ac yna mae'r salmydd yn gorffan Salm 102 yn atgoffau hun o fawredd a ffyddlondeb Duw, gan ddatgan, bydd plant dywysion yn dal i gael byw yma, a bydd eu plant nhw yn saff yn dy bresenoldeb di. Oherwydd pwy ydy'r Duw sydd goruwch newidiadau'r greadigaeth, mae'r salmydd yn hyderus y bydd addewid Duw i'w bobl yn cael ei gyflawni. Yn ei ddagra a'i boen, mae o'n ffyddiog y bydd ymrwymiad Duw i'w bobl yn sefyll,
ac y bydd plant i weision, hynny di, y rhai sy'n ymddiried yn yr arglwydd, yn saff yn ei bresenoldeb o. Ac i ni heddiw, mae gennym ni arwydd hyd yn oed yn sicrach bod Duw yn cadw i addewid yn does. A'r arwydd hwnnw ydy bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Mi o'n i'n deud wrthych chi bod Salm 102 yn cael ei dyfynnu ym mhenod gynta y llythyr at yr Hebreaid. Ond mae yna adnod arall ym mhenod ola y llythyr at yr Hebreaid sy'n cyflwyno yr un gwirionedd am Dduw sy'n bodoli ers erioed ac yn cyfeirio hynny at Iesu Grist. Hebreaid 13:8 ydy'r adnod, sy'n deud, Iesu Grist, yr un ydyw ddoe a heddiw ac am byth. Wrth i ni edrach ar dudalenna'r Efengyla, da ni'n gweld sut un oedd Iesu Grist yn gweinidogaethu ymhlith pobl wahanol, pobl fel chi a fi. Mi oedd rhai ohonyn nhw'n grefyddol iawn, yn hunangyfiawn, eraill wedi anobeithio'n llwyr. Mi oedd rhai ohonyn nhw'n eithriadol o gyfoethog, eraill ar y llaw arall, yn cael ei gweld fel baw isa'r doman. Ac ar y dudalenna'r Efengyla, da ni'n gweld y ffordd roedd Iesu yn delio mewn ffyrdd gwahanol a'r bobl yma. Ac fel yr ôl o bryd hynny, y mae o'n gweinidogaethu i ni heddiw hefyd ac am byth trwy'r Ysbryd Glân. I ni sy'n tueddu tuag at fod yn hunan gyfiawn ac yn edrych i lawr ar bobl, mae rhybuddion Iesu Grist i'r Phariseaid yr un mor berthnasol a pan oedd o yn ei deud nhw yn y cnawd filoedd o flynyddoedd yn ôl. Ac i'r rhai sydd yn gweld ei hangen a'i heogrwydd, mae gwahoddiad hael Iesu Grist i ddod at y fo am faddeuant yr un mor rymus a byw heddiw hefyd. Ac i ni sydd wedi troi at Iesu Grist mewn ffydd ac edifeirwch, sydd wedi derbyn a phrofi o'i gariad o, mae'n bwysig i ni gael yn atgoffa, yn gwendid nad ydy Iesu Grist wedi newid i feddwl amdana ni. A fydd o byth i'r dyfodol chwaith yn troi gefn arna ni. Iesu Grist, yr un ydyw, ddoe heddiw ac am byth. Mi fydd Iesu yn barod i farw ar y groes i dalu'r pris am yn pechodan i gyd. Ac wedi hynny, mi nath o atgyfodi mwyn yn gwneud ni sy'n credu yn blant i Dduw am byth. A mae o'n parhau i'n bugeilio ni a'n caru ni heddiw trwy i Ysbryd Glân. Felly, wrth i ni orffan, mor anodd ydy'r cyfnod yma i ni. Ella bod ni wedi cael colledion, ella bod ni'n dal i frwydro yn erbyn poen a phryder ac ansefydlogrwydd. Does am angen i ni gael yn parlysu gan ansicrwydd ac ofn. Be am i ni weddio bod y cyfnod yma da ni'n byw yn efo'r hyn o bryd yn gyfnod cyffroes i ni, o bwyso mwy fyth ar yr arglwydd Dduw a'i ffyddlondeb, a gallu ymddiried o'r newydd yn Iesu Grist a'i fuddugoliaeth yn mwyn ni. A be am i ni weddio y byddwn ni yn profi yn ddefn o waith yr Ysbryd Glân. Yn rhoi hyder newydd i ni yn yn haddoliad, yn yn tystiolaeth ac yn parodrwydd ni i weld angen eraill a gwasanaethu pobl eraill yn cymunedau ni. Diolch i chi am ymuno yn gwasanaeth ni bore yma, ac wrth gwrs, fel arfer, mae yna groeso i chi gysylltu hefo unrhyw gwestiynau neu unrhyw sylwadau os oes yna rhywbeth wedi'ch taro chi o'r gwasanaeth heddiw. Da ni am orffan yn canu hefo'n gilydd un o emynau 4 fardd 677 yn llyfr Caneuon Ffydd, sydd yn sôn am y sicrwydd a'r diogelwch sydd na i ni yn Iesu Grist a'i afael o yn ei bobl. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fynyw, mae'r afael sicraf fri.